Kedukdet arat atum aphan mathaponsi India rat pangri lapen Assam rat pangri atum pen Pradhan Mantri Awas Yojana scheme pen kedukdet arat atum aphan hemso keronpon asai dengponlo. Voiphit sitame Karbi Anglong angkang along laso hemso ongdung ahem kepatangponpedet asonsi nelitum thekponlong. Labangke nelitum Karbi Longri Abirta pen Langpher MAC constituency parlopon angkang Bukla Adorso, Bongtok Terang lapen Rongpi arong along ongdung ahemso kepatangponpedetlo. Nelitum Karbi Longri Abirta pen hadak kehumri dam ahut laso ahemso kelongvek abangphu atum pen than nangpachinidun ateng pulo tangte laso ahemso labangke chuning pensi laso ahem kekim patangponpedetlo. Alanglitum nangpachinipon ateng pulo tangte, ejehek atum pen methang akhi adat pensi laso tin anujok haihui si alanglitum cheselam si alanglitum patangponlo. Voiphit ta kedukdet arat atum abang non pusitame alanglitum chechakpronglo. Lasi prapjin pen laso hemso kekim kepatangponji aphansi hadak kedo arat atum pen alanglitum choningri padopon. Non pini nelitum Karbi Longri Abirta pen ladak Adorso Bongtok Terang arong along nanghumrilo. Nanghumri pen nelitum theklong damlong ateng pulo tangte laso havar along kachingthur asai ing-aiveng asonsi thekponlonglang. Non nelitum thekponlonglo ladak kedukdet keboidet atum aphan sorkar atum pen ladak keron ahemso biponlo. Voiphit sitame laso hemso contractor atum abang tangka isi hini kecho-en ale, laso jongjung aphan alanglitum ale kecho-en pen ajok ahem abang patangpipon thekthedetlo. Non nelitum thekponlonglo ladak penang an aningkan dotanglo laso ahem kekim kerangpon. Voiphit sitame pini an sitame asarnung dipiponpe, anghap abang heloving alamlo, arum floor abang heloving alamlo. Ita isi hini pachar chunglonglok pen anpar ke avedetlo. Laso aphuthak le ilitum ladak kedovek abangphu atum aphan itum laso alam, klardak alam itum kechiniji aphan le itum lamthe si arjupon sang. Tangte korte, laso ahem nangkekim, komantu aningkan si nangkekim la labang? Labangso ahem nangkekim ke chuning si nangkekim, seta non anta nangpatang-iktedet si yo, mane do thai ave, thak thai ave, kedukdet atum ke koson ma, pi alo, ili mathai, lasi nangpatangte, alangtum aphan, kethe keding atum aphan ta, la-an suse choro bo. Mane tangtedet amatsi choro ta thekthedetlo yo. Alam isi alam arjulang korte ante. Laso ahem nangkekim ahut ladak block chokomar atum, la sakuri klem atum, kramsevok atum nangchihumri vangvang laso ahem kimbom ahut sa? Chuning ke vang, seta pining pen ke nangchihumri vangve. Tangte ladak laso komat abangphu si ladak contractor keklem nangli chinidun labang? Contractor keklem ke amen abang chinine, seta arong abang chini, arong abang ke ho Jitiplong pu, seta amen abang ne la-an Jitiplong. Kelang ba. Te laso contract klem Karbi ba, pi bang? Oh, lo. Karbi. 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 Ante isi alam arjulang, laso ahem kimbom ahut laso atangka abang account along chethap, ante laso aphuthak alanglitum pilo nai ante. Tangka abang alangtum chi-en bom ya lo ma, mate nangtum si ke-en dun nang ya lo ma? Account abang epondetlo, koson tong keklem lo ne la-an abang chinidunde, non anta account ta chelonglelang. Kelang ba. Account abang epondetlo, ke ahem abang nangpatangpipedetlo. Anke laso account kon ba poisa chethap chethap si laso aphuthak ta thangta chiklo bo. Chiklo longledetlo, mane chelang dam longle, check dam longledetlo. Ai pine account ta pondetlo, koson tong keklem dam mane arnisi lom nini nini thom ne dolo, neli pai damlo he. Seta abang ave chetong namde, kaphere tong kaphere lo ne, mate account tong apang bondetlo ne la-an abang chinidundetlo. Kelang ba. Isi hala kecheng ahut pen sitame nanglitum laso tangka kecholai dun longlepinlo bo ante? Cholai dun longlepinlo. Hala mane, hala a contractor pulo, laso account nanglodun tha, mane dak poisa chethap thelang pu. Anke laso account poisa chethap thelang, mane check damlang, yat lamlang pulo, anke laso account lodun pulo, lam anke, anke non anta account abang chelongledetlo. Nanglitum laso account pen poisa ivoi bak cholai lason dolo ma? Dolo, mane la ke first kekim cheng la pine ita lahai nangpasun ke laso ke neli pai methang si chedunlo he. La chedun pen cholailo, la-anchotlo. Kalang. Te laso account bak tangka ulai longlo? Ini ke kaulai mane nepei neli pai nangthan tengne mane nemek hini pen thek longle, neli pai si chini mati di. 35,000 phai ke first ke kaulai. Kalang ma. Te laso hem nangpatang nangpatangte laso aphuthak ta hala contractor thang khobor pinlo? Khobor avedetlo. Kalang ma. Khobor avepin alam lo jo non abang ke. Te nangli ahin pen laha contractor mate ladak la block along kedo chokomar atum aphan nangli kopilo kachiningri dun pachini dun nangtum ante? Pachini dun nangtum ante la cholo, mane la-an le thekthe pusita ting thengpi le la nangpasun anta cholo, mane methang si chemonai detpo. Ni, nanglitum laso hem ke lagi kimcheng an koson ningkan si nangkimpilo labang ke? Ningkan ke neta pu thekthedet pu. Ante jo. Penang pen ningkan ko-an lo plengtang laso hem kim? Penang ya, ningkan isi dopo bo. Kalang ba. Laso ahem nangkekimpi a-contractor amen nangli chini ma ante? A-contractor ke pin Babu Teron pu ne pine bo. Kalang ba. Ladak contractor ke. Kalang. Yang a-mistri ke bulok a-mistri ya le he. Kekim abang ke Taro pu ne pine. Kalang ba. Ante dam kekim ke. Ni sila ma sila nanglitum laso laso hem kekim aphan la tangka account along si thapbom, ante laso aphuthak nang pine chinidun ma? Laso tangka account along pen alangtum si enbom ma, mate nanglitum si laso tangka kelai dam dam? Labang ke neliphan nanghangpo passbook he di first pen pon-et bo he. Amat neke mo ke-ulai arni la-an arni ulai nang pu pong ke nanghang ponpo, passbook ke bang si cherai-ik-etlo. Anke haladak suhi mari dun pong ke hala penang an achet do-ik ni ma ho. So a-receipt po ke alangtum si nang-enundet titiklo. Kalang. Ni si sana ante laso account along poisa chethap chethap the nanglitum ke thang si chinine pinlo bon? Si chininelo. Ko-an tong chethaplo ne. Ko-an tong ke-ulai ne. Thang achinilo, dunai pulo dunai ralo. Ka-ulai do. Tangte ni laso hem ningkan ko-an dola nangpatangpikpik ante? Lama. Ningkan hini ne dopo bo, chuneng di. Chunenglo, chuneng ningkreng ahut he di. Anke khisi anta uthai laplo pudun amat he. Mistri atum aphanta pu chupadokdun ajat amat ke thengpi abang ke nanglelo, nangbonaipilo, anke lapen ke nangkimke pinlo. Ni selam ra sulang, nanglitum laso hem kepalongdunji aphan nanglitum pine tangka huri chipidun nang ma, mane methang jongjong pen pinangne bo, ma pine dun nang ma? Poisa pik nangne bon, la sut kevang ke he. Pinangne. Lang ma. Tangte nangli ahin pen lahai contractor atum aphan la hem patangtedet aphuthak nangli kopilo chinidun nangtung ke, pachinidun nangtung ke? Neli ke pachinidun kangtung e, do adim ta ave, anke nelitum ke purial la the-o mati, do adim ave lasi aphrang pen ta nangpatangpi serak rak te pu asonsi mandetlo neli ke choningridun ke. Anke non ke cement bo ta ave, dhalai ta ave, anke tin bo ta plang koi ave. Neli nije si kachidiplo, boltup anta neli nijelo. Anke rijing anta neli nijelo chenam nang. Te lahai sitame nangli methang jongjong tangka, chibirte tangka si patang nangronglo. Lalo. Te laso contractor non aphi chevang, chevang ma dak ho? Vangve. Vangve pinlo ma non ke? Te a-passbook ke nangli along si do ma, te hala contractor lo? Passbook ke neli along si do. Lahai. Anke lang pon de lang-ik pon tame ulai laplo laso poisa an ke. Kalang ma. Ante batai ko-an lo la nanglitum la tangka kulai damtang kan te? First installment ahut la inchi nai hurot hui kevan apot hedi la etip anke lapen ke tip thom lo aphi ke ulai damthu. Kalang ma. Tin haihui vanji, cement lahai dhalai aphan pu he. Lahai van pulo lasi anke ke ulai dunthulo. Anke neli ke document ave amat di. PAN card ta ave, anke Aadhaar card ta ave amat. Lasi la etip abang ke tip thom ulai nangkoklo. Kalang ma. Ta cholo.